Selamat jumpa dengan Latifakom. Ini ya review laptop Acer. Review laptop Acer. Serinya ini mas ya, Acer 14 2957. Nah, ini sudah diganti dengan SSD 128. Ya, kita lihat seberapa cepat. Oke, kita nyalakan. Oke, kita hitung. Laptop sudah mulai nyala. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Ya, tidak lebih dari 15 detik sudah muncul desktop Windows 10. Itu loh ya. Ini sudah diinstal untuk program standar, ada Google Chrome, ada juga untuk Office-nya. Nah, ini Office-nya kita pakai Office 2019. Nah, ini loh ya, udah komplit, tinggal make. Itu kita tutup lagi. Nah, coba kita matikan. Untuk mematikan juga cepat, tidak pakai lama. Sama seperti menghidupkan tadi juga cepat, nggak pakai lama. Kita shutdown ya. Oke, laptop sudah mati ya. Oke, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.